January ki tang kuthha mathoi Village Volunteer Force Irengbam for Myanmar Studies Manipur University Mayam Kurumzari dignitaries ngasi wari film sesta adum ba lopong to ba thogdang adu lopong ngami bra ngamda boidi kari thogdang kari phibam sema mathok ta ngasi manipur hena khangre le pa ase maitai problem dragadi sumba le pa maning makha tam le pa ma lermoi haina loya tapak meol da le ba maitai na akoi ba sing chang sing asi da khunda le ta na le rakpa yellow fruit sing musulman ba yellow fruit sing sana sinan hingmin ba adumba le pa aw sing ba ki thoda do maitai form lo re sana sinana mapan tangna na hingmin ba ki adum wakalon sagala ki ba maitai form ni apun ba le pa ma maning makha dam le pa ma oina le ba matungda khunda mena ri ba fruit sa maya yellow fruit maya masi sana sinan hingmin ba mapan tangna na hingmin ba lepak mo wala samale kiba yung pamado tugay bagi modo tugay da walang ta maitei fruit ta lang dahalak pa famous ako history da wali hena sasiba signal pa ado mo film ni haiba se mayam su khangmi wapham ne lepak wi mutik mai ha pa se lepak ado mahusha yo film geography territory model farm resources todo hendo na human resource asi yang nolo we hena khale Matamamada akoi pai posing utkiba adumba Richard makhoi thambiramba makhoi gi pidam mayam sing ado maduna sembalakpa akoi furup gi Richard national character sa masi mating le yokhatpa ngamba adumba akoi furup ama oiba mathu thai habse mayam tang se nangsin jani manipur da khunda milerba hobini kamina ko yalo furup sin chana sinana himinaba mapan tangna himinaba Manipur manung da hajala ko ito singasina nongmadi Manipur sisu takelai park Tripura da kundare ta lerakpa Tripura indigenous people Tripuri singase magile park ta kramaina minority wa hese akure park sta da ba yalo puru siksu nongmadi minority werga mai bari park ta mitop wa ko ifyam le kani habse ngasi dagi sehi Yankee di mawang hian na koi masih film se koi cepong sing da fong la ki pai khak te khan mana ta ba manipur pumbagi yellow fruit mayam sing da khan ba mayam se chana sinan hingna bagi wakhal lok sing puthok ngam ba puthok haiba amadi chana sinan hingna bagi film se tem sing na ko sing busu laksan ngam ba modi pangal le ma mai te chang ne khale pai bu khulai ki pangal adu khak te na thina Aikoi karam ba maiti ro thop ki haise masi wakal kokta hapa chamya khale madugi wakal na apun baling chena mo laga apun ba bangal ling jena duna yek na mayo yawa namba adum ba thau na ling jen puthok ba matho dai haise e me ab tham de